le Tata Hitachi Super 210LC hydraulic pump ham hangaron soi to a tuna hian klem kan soi la thuk thunga tuna ma sabara lang hi ai hi ka ko lai mek hi rear pump kan ti khania jon heta sira hian injector hydraulic pump injector khania chuan achunga son om boka pahni om tina ni injector ka pahni om tina ni hei he lai ni hi ani boka chuan khola han chaklo emo engemo engine thi tumang thin thi tum thinang chi kha om chuan hetarang hian kan hermai turani hei hi thar ti tru ania thar ti tru kha hemi hin lu sanga ti chuan 24 kan hilai hian in her doni ti chuan her vak kha chi chung lawa adjust atok kha om tani a her dang ti chuan rear pama hian lever ina control a hian amung lu tuk kan ti ni chuan heta hian hi 24 ai ta at chuan ta hian LNK number 8 LLK number 8 kan heranga ka kan adjust to mai doni ka kha ti chuan achunga hian ta hian bleed na tawma hydraulic tlem lu tuk airlock angchi diesel airlock angchi khan om ve theita khamia sound om khan tarang hian bleed mai tur ani o kha zong kha nil le phot sela nakina thil dang kanin hrile zel donia